la ballina sta a posto oh come cagliata la ballina quello è giapponese fai fanno tutto in giapponese fanno tutto in giapponese fanno tutto in giapponese fanno tutto in giapponese si ahahah fa bene il culo a chi? mi ha detto che c'è figo dentro quasi giurata si che questo qua ti occupa di sti cosi fai un lato alla baseball no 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 porco dio ahahah ma io ne ho sapevo ecco il fatto che c'è ma io guarda che tira tu guarda che bello ahahah ahahah che cazzo del video parco dio oh porca madò soffichissimo è ancora un pozzo ahahah ma chi anche significa che mi amai io yugi dai oh così non ti amai da come non è così da bene questo infatti è un'è gomo per l'imbalzare di più l'ultima che scuola che a chi vede atti scuola tagliata con un peggio a sede pollo se si quasi la meglio se come la propria quando stanno aiutare la macchina se no se ne ha due di una volta il filo del tutto come già il peccato ma da quel momento il tuo è un'altra è un'altra è un'altra è un'altra è un'altra è un'altra aspetta a madonna si fa anche l'altra è un'altra è un'altra è un'altra è un'altra cosa Cristian Coperto Senta anche E' un album commerciale sembra Tu che ne vedi commerciale no? Commercialissimo Non è commerciale grezzo Che modo non so Posso dire che è un album Cegnale Ma fa schifo E' uno stimolo incantevole del metal Ti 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 Lo stimolo da andare al bagno Oh mio Dio In qualche modo si Oh mettete la notte la luce Sto convinto No ma non mi sto a favore apposta Ma non mi sto a favore apposta Ma non mi sto a favore apposta Sì Ma non mi sto a favore apposta Ma secondo te è rimbalza sta cosa? Sì molto Ma che è il tuo stupore? No una notte è veramente Ma che è il tuo stupore apposta Guarda Che è il tuo stupore? Stupore Stupore Per quanto si sta la guarda tutta la tina Vabbè io entro in macchina per evitare altre figure di merda Vabbè già l'avevamo fatta è normale Ma insomma si vede Chi ne pensi di una di più? Vabbè regà noi andiamo Bella Mi raccomando Ciao Andrea Mi raccomando